Тилъэпкъэгъу купышхо Тыркуем къикӏи шъыгъо-шӏэжь мафэм ехъулӏэу Урысыем къэкӏогъагъ. Жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэм ахэр Къэбэртэе-Бэлъкъарым щыӏагъэх, нэужым Щэрджэс къалэ кӏуагъ ыкӏи ащ ыуж Мыекъуапэ къыщыуцугъэх. Щэрджэс къалэ ятарихъ чӏыгу зэрагъэлъэгъуныр, ялъэпкъэгъу хэкурысхэр нэӏуасэ ашӏынхэр, зэпхыныгъэхэр агъотынхэр фэдэ гухэлъхэр яӏэу нэбгыришъэм ехъу гъогу къытехьэгъагъэх. Тыркуем ит Кавказ хэхэсхэм я Федерацием икъэкӏогъум кӏэщакӏо фэхъоу ӏэкӏыбым къикӏыгъэ тилъэпкъэгъухэм Адыгеим щагъэкӏуагъэ уахътэр зыфэдагъэр къыӏотэщт Гъукӏэлӏ Сусанэ. Автобуситӏукӏэ тилъэпкъэгъухэр гъогу къытехьагъэх ыкӏи Адыгэ республикищыр мэфэ заулэм къакӏоцӏ къакӏухьагъ. Чэщым кӏасэу Мыекъуапэ къэсыгъэх зы маф Адыгеим щагъэкӏонэу уахътэу яӏэр ыкӏи лъэпкъ культурэм нэӏуасэ зыфашӏынэу зэкӏэм апэу лъэпкъ музеим еблэгъагъэх. Тыркуем ит Кавказ хасэхэм я Федерацие тилъэпкъэгъухэр мыщ фэдэу жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэм ехъулӏэу яхэку къэкӏонхэм икӏэщакӏу. Къэбэрдейм, Черкесым, Адыгейм я къуэшхэм дыщӏыгъуу дащыгъуэну, ахэр тлъагъуну, ӏэплӏэ ятшэкӏыну, дигу ящытхъуэну дыкъэкӏуащ. Тыркуем ит Кавказ хасэхэм я Федерацие культурэм ныдэлъфыбзэм язэгъэшӏэн дэлажьэ. Зэикӏ адыгэ хэгъэгум фэгъэхьыгъэ джэпсалъэхэр мыхэм зэхахы ыкӏи ежьхэм ащкӏэ еплъыкӏэ гъэнэфагъэ яӏ. Абы мыстурэ бгъэдыхьэн хуейщ, хуэмурэ, хуэмурэ зыгурыдгъаӏуэрэ лъэпкъ псоми хуэмыщӏурэ еплъурэ цӏыху яхэтащ. Ахэри дэ дыцӏыхуси, зыгуэррэ дыздэщӏыгъурэ Тхьэм жиӏэм лъэпкъым и ӏуэхур, адыгэм и ӏуэхур дэтӏэтенущ. Тыркуем щыщхэм язакъоп фэдэ зекӏогъум хэтхэр. Темзэкъо Инал Германием щэпсэу итарихъ чӏыгу къэкӏоным пае пэрапшӏэу Истамбул быбыгъэ ыкӏи купым гъусэ фэхъугъ. Тихэкужъ итӏанэ мо хабзэхэр шӏэныгъэ нахь нахь къэнэжьыгъ. Тицӏыфым мо диаспорэм щыӏэхэр нахь къагъэущынэу амал. Шъуолъэгъуа адыгэ чӏыгуа? Адэ, ятфэнэрэ сыкъэкӏуагъ. Зыкӏыныгъэм ыкӏи зэгурыӏоныгъэм ясаугъэт лъэпкъ музеим ипэчӏынатӏ. Саугъэтыр зиӏэшӏэгъэ сурэтышӏэу Бырсыр Абдулахь ащ икъэбар имэхьанэ ежь-ежьырэу тилъэпкъэгъухэм къафеӏуатэ. Хэкум къэзгъэзэжьырэ адыгэхэм апае хьакӏэщэу Тыжь Илкай ыцӏэ зыхьырэм нэужым къэуцугъо кӏэкӏ щашӏы ыкӏи ягъогууанэ рагъэхъу. Нэбгыришъэрэ блырэ хъухэу тилъэпкъэгъухэр автобусхэмкӏэ Стамбул къикӏхи ыпэ Къэбэртэе-Бэлъкъарым къекӏолӏагъэх, нэуж Щэрджэс къалэ къыдэхьагъэх, итӏанэ Мыекъуапэ къэкӏуагъэх. Ау Адыгеим къызэкӏохэм Пэнэхэс дэмыхьэхэу агъэзэжьынэу адагъэп. Мыр къоджэ хьалэмэт. Сирием заоу къыщыхъугъэм къыхэкӏыжьыгъэ тилъэпкъэгъухэр зы хьаблэм щэпсэух ыкӏи зэлъэпкъэгъухэр мыщ нэӏуасэ щызэфэхъугъэх. Къуаджэу Пэнэхэс ихьаблакӏэу Сирием къикӏыжьыгъэ тилъэпкъэгъухэр зыщыпсэухэрэм хэкум къэкӏогъэ адыгэхэм къащпэгъокӏых. Чылэм къыщыхъугъэхэри, илъэс заулэ хъугъэу къэкощыжьыгъэхэу щыщ хъужьыгъэхэри зэготхэу хьакӏэхэм яжэх. Тимахьмэлы шъукъыхэӏэбэни, бисмиллахь шъуӏонэу. Пэнэхэс икъэбар зэхэзымыхыгъэ мыхэм ахэтэп. Джы пстэури ежьхэм нэрылъэгъу афэхъугъ. Пэнэхэс ыуж Мэфэхьабл ащ къыздэкӏыжьхэм Тыркуем къикӏыгъэ тилъэпкъэгъухэр гъогу техьажьыгъэх. Ятарихъ чӏыгу къагъэзэжьынэу гухэлъ яӏэу янахьыбэр кӏожьыгъэх. Нэбгырэ пэпчъ хэкум щыщ гукъэкӏыжьы зыдищагъ. Яныдэлъфыбзэ, якультурэ, ялъэпкъэгъухэм афэзэщых. Хьахъу Нарт адыгабзэр нахь дэгъоу зэригъэшӏэным, иныдэлъфыбзэкӏэ еджэным пае гъэзетэу «Адыгэ макъэр» зыдиштагъ. Гъукӏэлӏ Сусан, Николай Ковтун, къэбархэр.